Kita udah nyampe nih guys di air terjun Sudik Tuha guys. Aduh, anak gadis capek guys. Cija, untuk Yayan capek tante. Oke guys. Oke guys, ini anak gadis guys, capek. Oke guys, sekarang kita ada di air terjun Sudik Tuha guys. Kita akan review di sini guys. Bagaimana keadaannya? Lihat. Oke, bisa pengunjung yang baru guys. Oke guys, itu nah. Lihat. Terjunnya guys. Sekarang bisa dulu air terjunnya guys. Tidak jauh guys dari sini. Pemandangannya bagus guys. Oke guys. Oke guys, kita bersama tim Wisata itu kan. Ini ada Batu Mono, ikan, ikan. Oke guys, itu air terjunnya kan. Nah, kan mantap guys. Airnya bagus guys. Ini guys, ini ada air nih guys. Ini air. Oke guys. Inilah air terjunnya, air terjun Sudik Tuha. Mantap guys. Ini guys. Oke, bye. Oke guys. Guys. Nah, ada teman guys. Ya, guys. Oke guys. Ada bang.
Diyan, kurang sa TV, nagdap, pendangan ini.
guys. Wow. Good guys. Okay guys. Iya, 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 iya guys. Okay. Iya, iya, iya. Lompat. Okay guys. Yeah, ganti-ganti mang gaya tuh mang. Oke guys, air terjun kita guys. Kita guys. Ini guys. Apa bisa? Oke guys, kita akan air sini guys. Ini air mewah. Jangan ditunggu guys. Sama guys. Oke.
Yeay, sampai. Tempat wisata lain lagi guys. Tidak, kita tutup aja. Jangan lupa like, Dadah. ya guys. Oke. Ah. Mono. Marami-rami guys. Tempat wisata lain lagi guys. Tidak, kita tutup aja. Jangan lupa like, Dadah. ya guys. Oke. Ah. Guys, inilah tadi kita dari air terjun guys. Ini kita penggunaan terjun guys. Oke, mantap juga ya. Di sini lama masih guys. Belum. Ini guys, terus guys. Ini guys. Enak guys, di sini guys. Oke guys. Iya. Ini ada bangun ini kalau datang. Oke guys. Oke. Mantap guys. Dadah. Sampai jumpa. Sampai jumpa. Oke. Oke. Yang kanau. Itu nah. Ini saya itu. Guys. Untuk parkirnya guys. Luas guys. Mantap. Oke guys. Di danau